Varlega. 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 Bjóða. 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 Sameina. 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 Neðanjarðarlest. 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 Álfur. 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 Skáp. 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 Syngja. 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 Alvarlegt. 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 Roller. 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 Verja. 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 Varlega. Varlega. Bjóða. Bjóða. Sameina. Sameina. Neðanjarðarlest. Neðanjarðarlest. Álfur. Álfur. Skáp. Skáp. Syngja. Syngja. Alvarlegt. Alvarlegt. Roller. Roller. Verja. Verja. Steik. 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 Takmörk. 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 Ljón. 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 Meðsli. Meðsli. Meðsli.
Meðsli. Drög. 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 Alveg. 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 Bifreið. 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 Frammistaða. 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 Borð. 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 Blöðr. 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 Steik. Steik. Takmörk. Takmörk. Ljón. Ljón. Meiðsli. Meiðsli. Drög. Drög. Alveg. Alveg. Bifreið. Bifreið. Frammistaða. Frammistaða. Borð. Borð. Blöðr. Blöðr. Efni. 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 Temja. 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 Skilaboð. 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 Tengingi. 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 Sjúkdómar. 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 Nákvæmlega. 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 Krabbi. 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 Skýjakljúfur. Skýjakljúfur.
Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Stákir. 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 Það. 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 Efni. Efni. Temja. Temja. Skilaboð. Skilaboð. Tengingi. Tengingi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Krabbi. Krabbi. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Stangir. Stangir. Það. Það. Svara. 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 Rust. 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 Tau. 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 Verkfræðingur. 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 Reikistjarna. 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 Deyð. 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 Hellir. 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 Sorp. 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 Samvinnu. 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 Höll. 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 Svara. Svara. Rust. Rust. Tá.
Tá. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Reikistjarna. Reikistjarna. Deyð. Deyð. Hellir. Hellir. Sorp. Sorp. Samvinnu. Samvinnu. Höll. Höll. Sturtu. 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 Á. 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 Sársauki. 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 Hanski. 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 Ól. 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 Miskilja. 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 Hæll. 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 Passa. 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 Eia. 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 Blöytur. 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 Sturtu. Sturtu. Á. Á. Sársauki. Sársauki. Hanski. Hanski. Ól. Ól. Miskilja. Miskilja. Hæll. Hæll. Passa. Passa. Eia. Eia. Blöytur. Blöytur.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bjarga. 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 Röð. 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 Hraður. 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 Prófessor. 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 Fæðing. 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 Vísindaleg. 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 Greiði. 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 Grass. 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 Skald. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bjarga. Bjarga. Röð. Röð. Hraður. Hraður. Prófessor. Prófessor. Fæðing. Fæðing. Vísindaleg. Vísindaleg. Greiði. Greiði. Gras. Gras. Skald. Skald. Vináttu. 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 Heimurinn. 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 Byssu. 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 Kafbátur. Kafbátur. Kafbátur.
Kafbátur. Ferðamaður. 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 Pakki. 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 Von. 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 Alþingi. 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 Hált. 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 Náttúrulegt. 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 Vináttu. Vináttu. Heimurinn. Heimurinn. Byssu. Byssu. Kafbátur. Kafbátur. Ferðamaður. Ferðamaður. Pakki. Pakki. Von. Von. Alþingi. Alþingi. Hált. Hált. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Sprengja. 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 Hjónaband. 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 Allt. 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 Dauða. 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 Dýrmætur. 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 Misnotkun. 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 Skilurði. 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 Neta. Neta.
Neta. Neta. Dúf. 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 Hæpni. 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 Sprengja. Sprengja. Hjónaband. Hjónaband. Allt. Allt. Dauða. Dauða. Dýrmætur. Dýrmætur. Misnotkun. Misnotkun. Skilyrði. Skilyrði. Neta. Neta. Dúf. Dúf. Hæpni. Hæpni. Meðlimur. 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 Lengur. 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 Gildi. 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 Dauður. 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 Fylgja. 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 Rulla. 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 Unsa. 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 Saman. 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 Standa. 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 Meðlimur. Meðlimur. Dýr. Dýr. Lengur.
Lengur. Gildi. Gildi. Dauður. Dauður. Fylgja. Fylgja. Rúlla. Rúlla. Unsa. Unsa. Saman. Saman. Standa. Standa. Undra. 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 Lítra. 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 Kurtis. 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 Hefðbundin. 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 Ljómandi. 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 Afrita. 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 Glada. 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 Hönnun. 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 Skrýmsli. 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 Erfiðleikar. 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 Undra. Undra. Lítra. Lítra. Kurtis. Kurtis. Hefðbundin. Hefðbundin. Ljómandi. Ljómandi. Afrita. Afrita. Glaða. Glaða. Hönnun. Hönnun. Skrýmsli. Skrýmsli. Erfiðleikar. Erfiðleikar.
Prinskessa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skjár. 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 Vettvangur. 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 Gróft. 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 Hljóðnemi. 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 Samband. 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 Grím. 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 Adelante. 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 Bros. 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 Prinskessa. Prinskessa. Annað hvort. Annað hvort. Skjár. Skjár. Vettvangur. Vettvangur. Gróft. Gróft. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Samband. Samband. Grím. Grím. Aðlandi. Aðlandi. Bros. Bros. Breyting. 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 Glampi. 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 Þekki. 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 Gelta. Gelta. Gelta.
Gelta. Þjóta. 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 Svar. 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 Verð. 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 Gera. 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 Rétt. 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 Einkennandi. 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 Breyting. Breyting. Glampi. Glampi. Þekki. Þekki. Gelta. Gelta. Þjóta. Þjóta. Svar. Svar. Verð. Verð. Gera. Gera. Rétt. Rétt. Einkennandi. Einkennandi. Froskur. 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 Ævintýri. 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 Ski. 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 Lua. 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 Hrísgrjón. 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 Jarða. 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 Vanrækslu. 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 Tákna. Tákna.
Tákna. Tákna. Regla. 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 Búnaður. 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 Froskur. Froskur. Ævintýri. Ævintýri. Ský. Ský. Lúa. Lúa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Jarða. Jarða. Vanrækslu. Vanrækslu. Tákna. Tákna. Regla. Regla. Búnaður. Búnaður. Ímyndunarafl. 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 Stolt. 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 Könguló. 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 Pilla. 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 Teikna. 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 Umhverfi. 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 Gler. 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 Apa. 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 Þyrla. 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 Framleiðandi. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Stolt. Stolt. Könguló.
Könguló. Pilla. Pilla. Teikna. Teikna. Umhverfi. Umhverfi. Gler. Gler. Apa. Apa. Þyrla. Þyrla. Framleiðandi. Framleiðandi. Hlusta. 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 Guðrækni. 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 Félagsleg. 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 Leiðangur. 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 Sjá. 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 Uppáhalds. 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 Minnstur. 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 Engin. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hætta. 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 Hlusta. Hlusta. Guðrækni. Guðrækni. Félagsleg. Félagsleg. Leiðangur. Leiðangur. Sjá. Sjá. Uppáhalds. Uppáhalds. Minnstur. Minnstur. Engin. Engin. Við hliðin á. Við hliðin á. Hætta. Hætta.
Lítið. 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 Verkefni. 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 Fljóta. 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 Sapp. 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 Eiturlif. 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 Stökk. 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 Sjómaður. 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 Bilun. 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 Villa. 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 Minau. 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 Lítið. Lítið. Verkefni. Verkefni. Fljóta. Fljóta. Sapp. Sapp. Eiturlif. Eiturlif. Stökk. Stökk. Sjómaður. Sjómaður. Bilun. Bilun. Villa. Villa. Minna á. Minna á. Öldungur. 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 Loka. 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 Quién, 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 up, up, up,
Upp. Hátíð. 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 Þörf. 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 Fyrirvara. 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 Fluga. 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 Umrita. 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 Öldungur. Öldungur. Loka. Loka. Ken. Ken. Upp. Upp. Hátíð. Hátíð. Þörf. Þörf. Fyrirvara. Fyrirvara. Fluga. Fluga. Umrita. Umrita. Klukkustund. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Ætla. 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 Aðstoð. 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 Hvorki. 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 Örugglega. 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 Heimsækja. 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 Klón. Klón.
Klón. Klón. Kvarta. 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 Gæði. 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 Klukkustund. Klukkustund. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Ætla. Ætla. Aðstoð. Aðstoð. Hvorki. Hvorki. Örugglega. Örugglega. Heimsækja. Heimsækja. Klón. Klón. Kvarta. Kvarta. Gæði. Gæði. Setning. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Tóbak. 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 Blóð. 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 Ömurlegt. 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 Endurvinna. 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 Hækka. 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 Líffæri. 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 Saga. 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 Hlutverki. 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 Setning. Setning. Skipta um. Skipta um. Tóbak.
Tóbak. Blóð. Blóð. Ömurlegt. Ömurlegt. Endurvinna. Endurvinna. Hækka. Hækka. Líffæri. Líffæri. Saga. Saga. Hlutverki. Hlutverki. Andvarpa. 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 Áhugamál. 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 Erfðafræðilega. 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 Flak. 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 Klefi. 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 Fólk. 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 Árangur. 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 Skipa. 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 Sjávar. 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 Gestgjafi. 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 Andvarpa. Andvarpa. Áhugamál. Áhugamál. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Flak. Flak. Klefi. Klefi. Fólk. Fólk. Árangur. Árangur. Skipa. Skipa. Sjávar. Sjávar. Gestgjafi. Gestgjafi.
Efst. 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 Ríða. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Ástand. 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 Baka. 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 Húð. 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 Hár. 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 Háskóli. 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 Myndavél. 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 Framtíð. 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 Efst. Efst. Ríða. Ríða. Einbeita sér. Einbeita sér. Ástand. Ástand. Baka. Baka. Húð. Húð. Hár. Hár. Háskóli. Háskóli. Myndavél. Myndavél. Framtíð. Framtíð. Fylla. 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 Nauðsynlegt. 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 Bók. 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 Lífið. Lífið. Lífið.
Lífið. Skipta. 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 Skoðun. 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 Fótur. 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 Þjást. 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 Bundin. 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 Viðauka. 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 Fylla. Fylla. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bók. Bók. Lífið. Lífið. Skipta. Skipta. Skoðun. Skoðun. Fótur. Fótur. Þjást. Þjást. Bundin. Bundin. Viðauka. Viðauka. Gjöf. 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 Hirðir. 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 Snara. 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 Orka. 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 Upphrópunar. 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 Mengun. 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 Hvort. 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 Armur. Armur.
Armer. Armer. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Skína. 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 Gjöf. Gjöf. Hirðir. Hirðir. Snara. Snara. Orka. Orka. Upphrópunar. Upphrópunar. Mengun. Mengun. Hvort. Hvort. Armur. Armur. Að kvöldi. Að kvöldi. Skína. Skína. Dós. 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 Þétt. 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 Skartgripir. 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 Alvöru. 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 Aðskilnaður. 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 Hvað. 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 Vélmenni. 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 Hljóður. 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 Leiðtogi. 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 Trúverðug. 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 Dós. Dós. Þétt. Þétt. Skartgripir.
Skartgripir. Alvöru. Alvöru. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hvað? Hvað? Vélmenni. Vélmenni. Hljóður. Hljóður. Leiðtogi. Leiðtogi. Trúverðug. Trúverðug. Ríkisborgari. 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 Líka. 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 Forvitin. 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 Svo. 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 Tæki. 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 Skólastjóri. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Málmur. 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 Viðskiptavinur. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Líka. Líka. Forvitin. Forvitin. Svo. Svo. Tæki. Tæki. Um. Skólastjóri. Skólastjóri. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Málmur. Málmur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur.
Ræða. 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 Skynsamlegt. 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 Nutta. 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 Sikla. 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 Hetla. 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 Skarpur. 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 Kenna. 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 Athygli. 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 Tilgangur. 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 Villtur. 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 Ræða. Ræða. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Nutta. Nutta. Sikla. Sikla. Hetla. Hetla. Skarpur. Skarpur. Kenna. Kenna. Athygli. Athygli. Tilgangur. Tilgangur. Villtur. Villtur. Hjól. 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 Vinna. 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 Sýnishorn. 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 Veikur. Veikur. Veikur.
Veikur. Heiðarleiki. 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 Hveiti. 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 Skáldsaga. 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 Veitingastaður. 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 Hugmyndafræði. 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 Vilt. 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 Hjól. Hjól. Vinna. Vinna. Sýnisort. Sýnisort. Veikur. Veikur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hveiti. Hveiti. Skáldsaga. Skáldsaga. Veitingastaður. Veitingastaður. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Vilt. Vilt. Menga. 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 Öskra. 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 Fyrirfram. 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 Sauðfé. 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 Læknir. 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 Alþjóðlegt. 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 Hetja. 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 Undrandi. Undrandi.
Undrandi. Undrandi. Vel. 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 Fangelsi. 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 Menga. Menga. Öskra. Öskra. Fyrirfram. Fyrirfram. Sauðfé. Sauðfé. Læknir. Læknir. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Hetja. Hetja. Undrandi. Undrandi. Vel. Vel. Fangelsi. Fangelsi. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Undirrita. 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 Vegfarandi. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Við. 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 Ár. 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 Deila. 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 Veðurfar. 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 Opinber. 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 Þrón. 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 Rugla saman. Rugla saman. Undirrita. Undirrita. Vegfarandi.
Vegfarandi. Aftur á bak. Aftur á bak. Við. Við. Ár. Ár. Deila. Deila. Veðurfar. Veðurfar. Opinber. Opinber. Þrón. Þrón. Rólegur. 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 Máttur. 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 Hætt. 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 Stofnunarinnar. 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 Nú. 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 Verkfræði. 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 Skóla. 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 Varið. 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 Trubla. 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 Austur. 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 Rólegur. Rólegur. Máttur. Máttur. Hætt. Hætt. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Nú. Nú. Verkfræði. Verkfræði. Skóla. Skóla. Varið. Varið. Trubla. Trubla. Austur. Austur.
Ráðgáta. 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 Mannfjöldi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Af. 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 Innbyður. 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 Fjórðungur. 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 Vopn. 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 Sammála. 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 Bónus. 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 Flugmaður. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vísa til. Vísa til. Af. Af. Innbyður. Innbyður. Fjórðungur. Fjórðungur. Vopn. Vopn. Sammála. Sammála. Bónus. Bónus. Flugmaður. Flugmaður. Eftirfylgni. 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 Aðskilja. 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 Vinnustofa. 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 Tilraun. Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Láta. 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 Sönnun. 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 Einstakt. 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 Útskrifast. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ósammála. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Aðskilja. Aðskilja. Vinnustofa. Vinnustofa. Tilraun. Tilraun. Láta. Láta. Sönnun. Sönnun. Einstakt. Einstakt. Útskrifast. Útskrifast. Koma á fót. Koma á fót. Ósammála. Ósammála. Vellinum. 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 Krukku. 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 Könnu. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Vefja. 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 Virðast. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Maur. Maur.
Möir. Möir. Máltíð. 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 Útlínur. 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 Vellinum. Vellinum. Krukku. Krukku. Könnu. Könnu. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Vefja. Vefja. Byrðast. Byrðast. Safna saman. Safna saman. Möir. Möir. Máltíð. Máltíð. Útlínur. Útlínur. Saltur. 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 Samstarfsaðili. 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 Och. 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 Fyndið. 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 Dögun. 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 Nema. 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 Punt. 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 Tegund. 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 Vaskur. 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 Heimsálfu. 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 Saltur. Saltur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Og.
Og. Fyndið. Fyndið. Dögun. Dögun. Nema. Nema. Pund. Pund. Tegund. Tegund. Vaskur. Vaskur. Heimsálfu. Heimsálfu. Sulta. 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 Úlfur. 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 Viðskipti. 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 Þorp. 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 Kvittun. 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 Krakki. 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 Keppninni. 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 Smella. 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 Sendingu. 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 Staða. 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 Sulta. Sulta. Úlfur. Úlfur. Viðskipti. Viðskipti. Þorp. Þorp. Kvittun. Kvittun. Krakki. Krakki. Keppninni. Keppninni. Smella. Smella. Sendingu. Sendingu. Staða. Staða.
Neðst. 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 Emerald. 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 Herferð. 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 Áfram. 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 Kynlíf. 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 Íbúa. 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 Yfirborð. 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 Arkitekt. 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 Hringur. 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 Stimpill. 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 Neðst. Neðst. Emerald. Emerald. Herferð. Herferð. Áfram. Áfram. Kynlíf. Kynlíf. Íbúa. Íbúa. Yfirborð. Yfirborð. Arkitekt. Arkitekt. Hringur. Hringur. Stimpill. Stimpill. Meiða. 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 Djúft. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hvolpur. Hvolpur. Hvolpur.
Kvolpur. Nöyt. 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 Meðvitað. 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 Þjórfé. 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 Samþykkja. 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 Andaðu. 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 Superman. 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 Meða. Meða. Djúft. Djúft. Í alvöru. Í alvöru. Hvolpur. Hvolpur. Nöyt. Nöyt. Meðvitað. Meðvitað. Þjórfé. Þjórfé. Samþykkja. Samþykkja. Andaðu. Andaðu. Superman. Superman. Hjálm. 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 Sitja. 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 Klukka. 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 Passavandi. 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 Vitlaus. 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 Fyrirkomulag. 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 Lykt. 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 Gameskip. Gameskip.
Geimskip. Geimskip. Stormur. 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 Hjálm. Hjálm. Sitja. Sitja. Klukka. Klukka. Passavandi. Passavandi. Vitlaus. Vitlaus. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Lykt. Lykt. Geimskip. Geimskip. Stormur. Stormur. Einn. Einn. Óþolinn. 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 Súrefni. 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 Skelfilegt. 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 Læsa. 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 Ósk. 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 Til. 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 Kabli. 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 Vöxtur. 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 Setja. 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 Eiginmaður. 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 Óþolinn. Óþolinn. Súrefni. Súrefni. Skelfilegt.
Skelvilegt. Læsa. Læsa. Ósk. Ósk. Til. Til. Kabli. Kabli. Vöxtur. Vöxtur. Setja. Setja. Eiginmaður. Eiginmaður. Þú. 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 Kostningar. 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 Snúa. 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 Stuðningur. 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 Útsending. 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 Kallaður. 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 Kanna. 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 Blása. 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 Tilni. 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 Öðruvísi. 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 Þú. Þú. Kostningar. Kostningar. Snúa. Snúa. Stuðningur. Stuðningur. Útsending. Útsending. Kallaður. Kallaður. Kanna. Kanna. Blása. Blása. Tilni. Tilni. Öðruvísi. Öðruvísi.
Skell. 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 Neikvætt. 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 Frá. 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 Þumalfingur. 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 Járn. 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 Myrkur. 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 Hugsa. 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 Hrista. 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 Hringja. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skell. Skell. Neikvætt. Neikvætt. Frá. Frá. Þumalfingur. Þumalfingur. Járn. Járn. Myrkur. Myrkur. Hugsa. Hugsa. Hrista. Hrista. Hringja. Hringja. Benda á. Benda á.